Ding fai haaix nor? Youz aqv. Ganh lorh fai Nzatc Ding, ih zanc maaih biomv naaic? Ganh lorh. Nzatc Ding ganh nyungc, ganh lorh ganh nyungc. Nyungc maaih biomv gaax ganh lorh, biomv gaax Nzatc Ding. Sipv Mienh biomv. Nzatc Ding nor mbuo zoux, mbuo zoux cing-jaa. Nzatc Ding gaax. Haiz nyei lorqc. Biomv dien Nzatc Ding muangx gaax. Ninh biomv a'jang daaih youz biomv ganh lorh mi'aqv. Nqoi Muangh, Nzatc Ding, ganh lorh. Diuh heuc Nzatc Ding orqc. Nzatc Ding nyei ganh lorh ni. Aengx biomv dien mangc gaax meih ganh lorh nzung caux a'jang daaih youz fih hnangv nyei fai, ganh nyungc deix fai, aengx gauh kuh muangx deix fai, aengx maaih ganh nyungc qiex caux jienv fai hnangv nor. Ganh lorh zaangh, ganh lorh saan naaic zoux haaix nyungc nongx? Ganh lorh, mbuo zoux mienh nyei yinh, mbuo zoux mienv. O, zoux yinh, mv zeiz zoux cing-jaa. Mv zoux, mv biomv. Zoux yinh nyei jauv hnangv oc. Biomv deix mangc gaax hnangv nor. Mangc jienv deix daaih. Mv diuh heuc hnyouv nor youz aqv. Ganh lorh saan. Ganh lorh saan. Naaiv Nzatc Ding caux ganh lorh saan nor, qiex naaic haiz peux maiv nangc camv, leih maiv nangc go nyei orqc. Laengz zingh muoz deix i dauh buo dauh youz. Biei dauh. Naaiv deix buo biei dauh naaiv ninh mbuo lunx nyei mv baac ninh mbuo haih zoux mbuo mienh nyei zong-dei ei jouh ei douh lorz haaix, haih sipv mienv lorz haaix, zoux sai lorz haaix, hnyouv haih nzengc oc. Deix biei dauh gaax, i buo biei dauh. Zueiz jienv ga'ndiev dauh mbuox yie la'kuqv mi'aqv. Mv dauh naaiv Zanc Mengh. Naaiv Mengh. Aengx jiex mingh nqa'haav maengx dauh ni? Saan Dorn. Saan Dorn. Haaix nyungc nor? Sai Jorn. Naaic janx maiv gaax mbuox, gorngv mienh mbuox mbuo. Mienh mbuox. Mienh nyei mbuox. Saan. Zanc Daqv. O, ok, Zanc Daqv. Dauh ninh Taylor nor, mv baac ninh gorngv gaax meih mienh mbuox yie mbuo maiv nangc hiuv aqv, yie mbuo lorqc buatc meih. Yie mbuox cuotv duqv mbuox daaih heuc Ziouv Yauh Ninh Buv. Ziouv Yauh Ninh Buv. Ziouv Yauh Ninh Buv. Ok, la'dangc mienh. Ziouv Yauh Ninh Buv. Nor heuc Dangc Yunh Ninh. Dangc Yunh Ninh. Ok, laengz zingh oc. Nyungc dauh ni? Dauh Janx-mbuox haic. Meih gorngv meih mienh mbuox mangc gaax. Yie domh mienh mbuox heuc Gueic Zingv oc. Fuqv Zingh. Gueic Zingv. Gueic Zingv. Fu'jueiv mbuox ni? Mv hiuv. Mv hiuv duqv fu'jueiv mbuox, gaengh maaih fu'jueiv mbuox. Ok, nyungc naaiv mv deix i biei dauh oc naaiv, mv deix i biei dauh naaiv, mbuo zoux sai mienh. Mbuo lunx nyei baac se mienh haih zoux sai nyei. Deix biei dauh mbuo mienh muoz-doic mangc zieqv duqv gorngv daaih yiem Sacramento oc, deix biei dauh naaiv ninh mbuo mingh zoux caeqv zoux mienv zoux hnyouv, mingh zoux siangx mienv zoux hnyouv, zoux nzengc. Biomv nzaic ninh mbuo haih hnyouv zoux nzengc oc. Naaiv se ziux diex an ga'naaiv bun mienh muoz-doic mangc oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc maah, laengz zingh. Dangh bung baac geh liuz njiec jienv bung lamh mbong aqv. Mv deix naaiv ninh mbuo a'jangc mbaih nzoih naaiv ninh mbuo dangh bung geh naaiv ninh mbuo, bung geh naaiv mbuo yietv souv yietv baaix, yietv souv yietv baaix fai yietv gaeqv fai nor zoux? Yietv ndoqv yietv baaix. Yietv ndoqv yietv baaix. Yietv ndoqv yietv baaix yietv nyungc kuv-kuotv. Yietv ndoqv yietv baaix yietv nyungc kuv-kuotv. Deix naaiv auv-janx oc, yietc zungv auv-janx. Maaih nqox bei, maaih bei, maaih deix maaih, maaih deix maaih bei hiuv oc naaiv. Siang mi'aqv. Mbuo jangx nqaai fai hnangv nor? Jangx nqaai maaih wuom aqv. okay? You guys wanna eat? Yeah. Maaih aqv. O, nzueic haic niaa orqc. Buangh duqv waac fai? Naaiv meih zoux haaix nyungc? O, tengx ninh mbuo hlorpv ninh mbuo lamh mbong nyei biangh. O, nyungc aqv, tengx ninh hlorpv daaih aav dangh ninh mbuo aengx daaih zorqv aqv. O, ninh mbuo bun gorngv meih naaic maaih longc naaic, wuov hnangv meih lutv fatv nyei, duqv mingh dapv gorngv meih lutv duqv niaa. Meih, ninh mbuo bun meih hlorpv ga'naaiv ninh daaih bun meih nyei lorqc. Yietc zungv gauh daaih bun gorngv meih liuz, meih daaih mingh dapv gorngv meih lutv meih daaih duqv mi'aqv, meih nyei ga'naaiv mi'aqv, ninh mbuo hnangv gorngv lorqc. Laengz zingh duqv buatc maah, thank you maah.